Sallallahu alaihi wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Nabi ta'allum wa ta'limat pada tawal istifadah wal hatta ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulih al-iddi'a ila al-huda wa tilalata rabi'an ahammu kutubil madhab ahammu kutubil madhabi penting-pentingnya piro-piro kitab madhab. Namun pengen urut kajian mazhab Syafi'i, maka bukan kita kudu mengenal kitab-kitab yang harus dibaca, yang harus dipelajari. Padahal kan kita tingkatnya masih di Sabina, paling tahu bentuknya Fathul Qorib, Qorib. Tangkosimu kebagi opo kutubul fikih, piro-piro kitab fikih. Secara umum, kitab fikih secara umum, bukan hanya mazhab Syafi'i, fikih mazhab Sahabat, bahwa kitab-kitab fikih daripada kalau kitab-kitab sejen. Nah, kitab-kitab fikih dibagi ila aksamin maring piro-piro bagian. Rupane mutunin piro-piro matan ya, kitab sing cilik-cilik, kitab sing tipis-tipis, warna kitab diantaranya kitab matan, takrib, kemudian ya Sabina, kitab-kitab matan, kemudian wasyuruhin lan piro-piro syarah penjelasan. Dari matan kemudian dijelaskan menjadi syarah. Wa hawasyilan piro-piro hasyiyah, catatan-catatan pinggir. Kemudian wa fatawa, ya hawasyi pada pengembangan sing matan ini. Syarah ya pengembangan sing matan, hawasyiyah sing matan asal. Cuman hanya metode penulisannya saja yang berbeda. Wa fatawa lan piro-piro fatwa. Wa fatawa lan piro-piro fatwa wa ghairi dzalika lan sakliyane mekon-konon kang den tutup. Wa ghairi dzalika lan saliyane mekon-konon kang den tutur wa ahamul kutub. Sekin wa ahamul kutubi utawi luwih penting-pentinge piro-piro kitab. Wa ahamul kutubi luwih penting-penting kitab al-mutadawilati kang apa yang mutadawilahu ya, dari generasi ke generasi lah model. Sing berlaku al-ana ing dalam saiki. Beberapa kitab-kitab terpenting yang selama ini banyak dibaca oleh beberapa pesantren, ya, oleh beberapa kajian-kajian, forum-forum diskusi fikih. Ahamul kutub al-mutadawilah fi halaqatil ilmi, dalam piro-piro ya, lingkaran ilmu, pengajian-pengajian halaqah. Ini pesantren-pesantren keluarannya halaqah ngaji muter, anak ustadz terus murid-muridnya dodok muter ya arahnya halaqah. Nah itu diantara ahamul kutub, kitab-kitab yang kan banyak dikaji, banyak yang berlaku di masyarakat. Minal mutuni, diantara minal mutuni saking piro-piro kitab matan. Minal mutu saya piro-piro kitab matan ar-risalatu, atau minal mutuni iku ya, minal mutuni iku saking piro-piro kitab matan ar-risalatul jami'atu utawi kitab ar-risalatul jami'ah. Nah, ini pemula bulangannya ya pun bocah-bocah cilik, kajian-kajian fikih, bocah-bocah madrasah, bocah-bocah yang tajuk itu ar-risalatul jami'ah.
lil alamah karya wong kang banget alim As-Said Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Kemudian Wasafinatus Sholat Wasafinatun Najah, dan kitab Safinatun Najah di Syekh Salim bin Sumer Al-Hadrami. Wal Mukhtasaron, dan kitab Mukhtasar loro Mukhtarupane Al-Kabir, Mukhtasar Al-Kabir. Al-Musamma kang den arani bil Muqaddimatil Hadramiyah, kelawan aran Muqaddimah Al-Hadramiyah. Ya, kitab ringkesan, kitab cilik matang. Kalau disarah ini Imam Ibnu Hajar, disarahi termasuk sampai tekaning Syekh Mahfuz Termas, kitab Muqaddimah Hadramiyah cilik disarah ini Syekh Mahfuz Termas sampai 4 jilid. Padahal kitab cilik. Wasoghir lan Mukhtasar Soghir. Wasoghir lan kenamna Mukhtasar Soghir wakilahuma utawi karo-karone Mukhtasaroni, Mukhtasar Kabir lan Soghir iku li Syekhil Alamah Abdullah ibni Abdirrahman Bafadl. Kadue wong kang banget alim iku Imam Syekh Abdullah bin Abdurrahman Bafadl. Wal Yaqutun Nafis lan kitab Yaqutun Nafis bil Alamah As-Said Ahmad bin Umar Asy-Syaqili. Wa Matnul Ghayati wa Takrib, kitab Takrib, kitab matan. Wa Matnul Ghayati wa Takrib lan kitab matan Ghayah wa Takrib. Ini beberapa pesantren-pesantren ya wajib apalan kitab ini. Kitab bagi apa bukan santri kudu apal sablibine kitab matan. Sebab penting ketika wong bisa menguasai memahami kitab matan untuk menuju ke jenjang selanjutnya, ya, memahami kitab syarah atau hawashi itu lebih gampang. Sing penting nyekel kunci-kunci aja. Lil Imami Abi Syuja' Al-Asfihani, ada Imam Abi Syuja' Al-Asfihani wa Manzumatu Sofwati Zubad lan manzumah kitab nazom Sofwatu Zubad iku 1000 luwih ya, nazom. Wa Manzumatu Sofwati Zubad lan kitab manzumah kitab nazom iku Sofwatu Zubad Imam Syihabuddin Ahmad bin Ruslan. Wa Umdatus Sarik lan kitab Umdatus Sarik. Wa Umdatus Salik lan kitab Umdatus Salik lil Imam Ibnu Naqib, karya Imam Ibnu Naqib. Mulai tambah gede. Umdatus Salik ya rada gede. Kemudian Sofwatu Zubad ya lumayan, 1000 ya nazom. Kemudian wal tambih lan kitab tambih. Wal muhadzab lan kitab muhadzab lil Imam Asy-Syairazi, kata Imam Syairazi. Wa Minhajut Thalibin lan kitab Minhajut Thalibin. Rawar Raudhah lan kitab Raudhah lin Nawawi, kata Imam Nawawi. Ya ulama-ulama sing anwar. Ya, gampang sing diwaca lu kitab matan. Jika orang butuh kitab gede beli kitab matan, sing penting memahami bener paham kata-kata kunci, sehingga bisa memahami sebuah permasalahan sing terjadi. Nah, akhirnya bukan buka kitab syarah ya gampang, buka kitab sejene ya gampang, karena bukan bisa memahami kunci-kunci dasar permasalahan mekanik, kunci mekanik, syaratnya kuyun buku dan mekanik harus. Jika ngaji kitab apa harus kena ya, kunci-kuncinya harus gampang. Wa minasyuruh lan iku saking apa? Wa Minhajut Thalibin war Raudhah lin Nawawi
Kado Imam Nawawi wal Irsyad lan kitab Irsyad lil Ibnil Muqri kado Imam Ibnul Muqri. Wa minasyurhilan iku saking pira-pira kitab syarah Nailur Roja utawi kitab Nailur Roja bi syarhi Safinatin Najah. Safinah disarahi syarah kitab Safinah itu bukan Kasyifatu saja ning Imam Nawawi apa sih Nawawi Banten ora ana maning sarahe Nailur Roja tulis Sayyid Ahmad bin Umar Asy-Syatib wa Bushrul Karim lan kitab Bushrul Karim Syarhul Muqaddimatil Hadramiyah syarahe kitab Al-Muqaddimah Al-Hadramiyah li Syekh Al-Allamah Sa'id Ibni Muhammad Ba'shin wa syarhu Ibni Qasim Al-Ghazi alamatnya Abi Syuja sarahe ya takrib Fathul Qorib syarhu Ibnu Qasim Al-Ghazi alamatnya Abi Syuja wal Iqna ulang kitab Iqna syarhu matni Abi Syuja Iqna sejus usarahi maning sedhuwure ana maning sing nyarahi kitab Iqna dadi patang juz patang jilid ilmu diwaca apa diwaji kabeh mesti entuk umure sehingga kan kuncinya memahami matan nah akhirnya bisa menguasai seluruh beberapa kitab-kitab fikih ilmu diwaca so kapan patang jilid ana sing selawe jilid ora kapan ragat entuk waktune entuk umure ora kormo kaya ora kaur dolan ora patos. Tapi begitu dipahami matan ya wis enak. Wal Iqna syarhu matni Abi Syuja. Kadzalika lil Khatib Asy-Syirbini. Kadzalika kaya mengkonon syarah matni Abi Syuja lil Khatib Asy-Syirbini kata Imam Khatib Asy-Syirbini wa Fathul Alam bi syarhi Mursyidil Imam apa Mursyidil Anam lil Allamah Al-Jurdani syarhu Syekhul Islam Zakaria ala kitabihil Manhaj al-musamma Fathul Wahhab ana minhaj di syarhi kitab arane Fathul Wahhab beberapa pesantren nganggo kitab Fathul Wahhab ning Ploso nganggo kitab Fathul Wahhab tapi Lirboyo di nganggone bukan kitab Minhajut Thalibin wa Fathul Mu'in lan kitab Fathul Mu'in di syarhi Qurratul Ain lil Allamah Zainuddin Ibni Abdul Aziz Al-Malaybari wa syuruh Minhaj wa syuruh Minhajil Imam Nawawi lan piro-piro syarah kitab Minhaj Imam Nawawi bukan Minhajut Thalibin ning dhuwur iku disyarahi ana pirang-pirang syarah Al-Arba'ati kang papat iki sing disebutaken kowe Pak iku ratusan kitab Imam Nawawi kitab Minhajut Thalibin iki ya disarahi ana sing gawe Hawasi ana sing wis macam-macam iku ratusan kitab jadi on barokah ya kitab Minhaj sampai banyak ulama yang bukan membahas terus di kitab Minhaj itu diantaranya apa Syarhul Mahali syarah kitab Mahali al-Musamma Kanzur Raghibin wa Syarhul Khatib Asy-Syirbini al-Musamma Mughnil Muhtaj wa Syarhu Syamsi Ar-Ramli al-Musamma Nihayatul Muhtaj
sarah kitab Minhaj ana sing ngarani Mughnil Muhtaj, ana maning Nihayatul Muhtaj, ana maning Tuhfatul Muhtaj. Wa syarhus Syekh Ibnu Hajar al Musamma kang den arani Tuhfatul Muhtaj, ing aran Tuhfatul Muhtaj. Wa ghairi halan sakdene kabeh. Di antara kitab ya kategori kitab syarah ulama Indonesia ya akeh ulama Indonesia sing ngarang kitab amaning zaman sepin dengan banyaknya muka wong Indonesia sing mondok atau belajar di luar negeri kemudian gawe kitab kemudian apa rane nyarah kitab ya pirang-pirang bahkan anak kita Syekh Zakaria Al-Ansori lakasin bisa nyarahi kecuali Bae Sahal di Indonesia ya secara keilmuan Indonesia ya berani bersaing di kancah internasional cuman karena kurang apa ya kurang publikasi kurang keilmuannya ya campur-campur dong kiai ini karo melu politik kiai ini melu ya akhirnya kurang perhatian internasional kurang ya sehingga konsen hanya ilmu sehingga bukan diperhitungkan oleh ilmuwan internasional rusak kasus apa bicara guru-guru kita mohon rusak ke alim itu diantaranya karena bukan meluning politik wa minal hawashi lan iku saking piro-piro kitab hawashi al mufidati kang maedah di antara kitab-kitab hawashi si catatan pinggir-pinggir baik beberapa ya catatan tambahan keterangan itu di antara hawashi Hasyiatus Syekh Al-Bajuri utawi kitab Hasyiatus Syekh Al-Bajuri ala Syarh Ibnu Qasim bukan lamun mau ning dhuwur ya ana kitab arane ya Hasyiatus Syekh Al-Bajuri ala Syarh Ibnu Qasim Al-Ghazi maka Syarh Ibnu Qasim Al-Ghazi ala Mati Abi Syuja' ana sarahe min hawashi anaman kemudian wa Hasyiatul Alamah As-Sayyid Bakri bin Syato Ad-Dimyati sing diarani I'anatut Thalibin itu hasyiyah wa Hasyiatul Alamati Sayyid Bakri bin Syato Ad-Dimyati ala Fathil Mu'in tinggal saya kitab Fathul Mu'in dulu anak-anak syarahe kitab Fathul Mu'in bisyarhi Qurratil Aini Fathul Mu'in kitab Qurratul Ain disarahi Fathul Mu'in kemudian Fathul Mu'in dihasyiyai karo kitab I'anatut Thalibin patang juz. Kemudian wa Hasyiatus Syekh Al-Alamah Abdullah Ibni Hijazi Asy-Syarqawi ala Syarh Tahrir syarah ya rata-rata setelah disyarah itu dihawashi laka sarah disarahi maning laka ya kita kok wis begitu apa namanya kitab itu terlalu besar banyak jilidnya dirangkuman dari kitab cilik man itulah
kehebatannya ilmu dijabarkan, kemudian diringkes mani, sing kita ringkes anu dijabaraken mani, diringkes mani. Kemudian wal hasyiyat wal hawashi al madaniyah ala syarh Ibni Hajar, ala syarh Ibni Hajar lil muqaddimatil hadramiyah. Hawashi al madaniyah li Syekh Muhammad Ibni Sulaiman al-Kurdi. Wa hasyiyatut Turmusi, Imam Turmusi bukan wong Termas, apa Pak SBY tempat lahir ya, Ponorogo ya. Hasyatut Turmusi ala nafsi syarhi, ingatase ya, bukan syarah kitab Muqaddimah Hadramiyah. Wa hasyatul Bujairami ala iqna, mundur anak iqna syarhu matni Abi Syuja, Abi Syuja atau takrib muka disarahi iqna. Setelah iqna disarahi kemudian dijabarakan mani dipakai hawashi, yaitu hawashi al Bujairami. Wa hasyata Syekh Sulaiman al-Jamal wal Bujairami ala syarhil manhaj, dan hasyah lorone Syekh Sulaiman al-Jamal wal Bujairami dan Imam Bujairami ala syarhil manhaj. Tapi ya gede-gede kabeh ya, ibaratnya kita hanya ning matan pun kita durung teraning kita gede. Masih ya bukan tahapan kita ngaji itu masih sangat rendah, karena bukan hanya sapina mentok-mentok ya takrib orang itu. Sementara kajian keilmuan fikih terus berkembang, perpustakaannya pun makin banyak seiring perkembangan problem kehidupan. Hari ya ketinggalan bisa. Wa kadzalika hawashi syuruhil minhaj, wa kadzalika kaya pun termasuk hawashi syuruhil minhaj utawi pira-pira hasyiyah syarah kitab minhaj al muqaddimati dzikri kang dingin den tuture. Ka hasyiyatai Syekh Abdul Hamid Asy-Syarwani, kayak kitab hasyiyah lorone Syekh Abdul Hamid Asy-Syarwani wa Ibnu Qasim al-Ubadi ala Tuhfah, ini kitab Tuhfah. Kitab minhaj disarahi oleh Imam Ibnu Hajar sing dari kitab Tuhfatul Muhtaj. Kitab Tuhfah dihawashi di catatan-catatan ya kuning Syekh Abdul Hamid karo Ibnu Qasim al-Ubadi. Ya lumayan 10 juz. Sing mone sejuz disarahi dari 4 juz, di hasyai dari 10 juz. Ya kok namun diwaca sik awal ka akhir wae masa praga-praga. Wa hasyati Syekh Al-Qulyubi wa Umairah ala syarhil mahalli, wa hasyiyatai Shibra Mulaisi wa Rasyidi ala nihayati, ingat kitab nihayah li Romli kata Imam Romli wa ghairi halan sakjane hawashi sebelah kurang. Dalam juga perpustakaan kitab Imam Syafi'i, maka kitab-kitab yang dikarang oleh ulama-ulama Imam Syafi'i orang hitungan sudah cukup misal seruangan rohwan masa cukup satu akehem kitab yang dikarang oleh ulama-ulama Syafi'i.
Wa min kutubil fatawa, lan iku saking pira-pira kitab fatwa an-nafi'ati kang manfaat. Kitab fatwa. Ya, fatwa kan berarti isinya ya tanya jawab. Di antarane wa min kutubil fatawa iku saking pira-pira kitab fatwa. Fatawa Sultanil Ulama utawi kitab fatawane Sultanul Ulama Al-Izz Ibnu Abdissalam. Wa fatawal Imam Subuki wal hawi lan kitab hawi lil fatawa lil Imam As-Suyuti. Nah, tentunya mereka kalibernya sejen mani. Nah, bahasa kaitannya karo fatwa itu bukan kaitan dengan bukan mereka hanya sekedar apa namanya ngarang kitab. Fatwa di atas itu derajat kealimannya lebih alim daripada mereka-mereka yang hanya sekedar ngarang kitab. Nah, ngarang kitab kan bisa jadi menukil pendapat orang lain, tapi bahasan fatwa murni dari ijtihadnya sendiri, karena kapasitas keilmuannya lebih tinggi. Wal fatawal kubro lan kitab fatawal kubro lil Imam Ibnu Hajar. Kata Imam Ibnu Hajar wa fatawa bamakhromah lan fatawa bamakhromah wa buhyatul mustarsyidin lan kitab buhyatul mustarsyidin fi talkhisi fatawa ba'dil a'immati minal ulama'il mutaakhirin. Marangkuman itu fatwa dewek di Sayyidil Alama Abdurrahman Al-Masyhur. Kedua Sayyid Al-Alamah Abdurrahman Al-Masyhur wa ghairu halan sakliyane ya kabeh. Wa binal kutub dan iku saking piro-piro kitab allati tukharriju ma yatadawaluhul fuqaha minal ahadits allati tukharriju kang ya, nakhrij opo kitab maing perkara yatadawalu kang ya, gilir gumanti berputar ing masopal fuqaha dan ahad yang biro-biro hadis. Di antara kitab-kitab fikih sing kono didasarkan dengan hadis, ada di takhrij hadisnya sahih tabli hadisnya iku hasan, derajat hadisnya priben, perawine priben. At-talkhis te kitab talkhis, at-talkhisul khabir Ibnu Hajar Al-Asqalani. Jadi kitab fikih tapi hadis kayak apa, kayak Bulughul Maram babean bab fikih tapi sing diterangnya hadis kabeh. Wal Badrul Munir dan kitab Badrul Munir wa Tuhfatul Muhtaj kilahuma uti karo-karone Badrul Munir lan Tuhfatul Muhtaj Libnil Mulaqin kado Imam Ibnul Mulaqin wa ghairuha lan saliyane kabeh. Wa minal kutubi karakter kitab macam-macam. Wa minal kutubi lan iku setengah saking pira-pira kitab al muayyadati kang den kuwataken bil adillati kan pira-pira dalil. Ada juga karakter kitab fikih bukan disertai dengan dalil-dalil baik Quran, hadis, qiyas, ijma, dikuatkan dengan beberapa dalil ma'amuna qosati ahlil adillatil madhabi sartane perdebatane pira-pira dalil madzhab. Jare kene meken hadis kun kurang sahih, hadis kun dhaif, hadis kun ayat kun terlalu umum. Kinki ayat kinki itu masih terlalu global
juga kudu diperinci, kudu dijelaskan, kudu wis. Itu di antara munakosah perdebatannya para ulama. Itu anak kitab-kitab sing modelnya kayak kono, bukan nuansa berbicara halal haram atau sah dan tidaknya beribadah, tapi di samping bahas itu juga disertai dengan dalil, sehingga bukan keyakinan kita dalam bermadhab tambah kuat. Saya guru dalil ya. Kemudian apa guru kelemahannya dalilnya wong sejen. Oh kan dalilnya wong kan makanan. Kelemahannya di mana? Oh kelemahannya ning kono titik. Itu kan ayatnya mengkainen kunku mukono kunku ayat kunku ora wis ora berlaku dinasakh. Pun terlalu umum juga kudu anak pengkhususan. Pun terlalu global sehingga harus diperinci. Nah, itu jadi antara kitab-kitab yang bukan disertai dengan dalil-dalil dan juga munakosah. Nihayatul Matlab utawi kitab Nihayatul Matlab fi Adillatil Madhab li Imamil Haramain Al-Juwaini, karyanya Imam Haramain Al-Juwaini. Wal Habil Kabir, dan kitab Al Habil Kabir lil Mawardi. Wal Majmu', dan kitab Majmu' bi Syarhil Muhadzab li Syairazi. Muhadzab Syairazi lin Nawawi, kode Imam Nawawi. Wa Fathul Aziz, dan kitab Fathul Aziz bi Syarhi Wajizil Ghazali li Rafi'i, kode Imam Rafi'i. Wa Syarhil Minhaj li Taqiyyi Subuki, kode Imam Taqiyuddin As-Subuki. Wa ghairuha, lan salihah. Wa minal kutub, ana maning karakter kitab yang kitab-kitab fikih sing mau kan mazhab sapa bae wis modele macam-macam. Nah, wa minal kutub yang setengah saking pira-pira kitab al muwaddihati kang mertelaaken, kitab-kitab yang menjelaskan li mufradatil fuqaha, maring pira-pira mufradate pira-pira wong kang alim fikih, menjelaskan tentang beberapa mufrodat kata-kata yang digunakan oleh para ulama fi ibaratihim, di dalam piro-piro tetembunge ulama atau ulama tetembunge fuqaha. Ya, sejenis istilah-istilah, mereka menggunakan istilah ini maknanya seperti ini, istilah ini maknanya seperti ini. Al-Misbahu, utai kitab Al-Misbahul Munir lil Fayyum. Wa Tahrirut Tambilan, kitab Tahrirut Tambih. Wa Daqaiqul Minhaj, lan kitab Daqaiqul Minhaj. Kilahuma utai karo-karone tahrir lan daqaiq ikulin Nawawi, kata Imam Nawawi. Terus wan nazmul musta'dab fi hilli al-fadil muhadzab Ibni Battal Ar-Rakbi, kado Imam Ibnul Battal Ar-Rakbi, menjelaskan lafaz-lafaz kalimat-kalimat. Oh, ulama ki nganggone kalimatnya mungkin maksudnya mungkin artinya mungkin sampai detail kayak apa. Perhatian ulama tentang apa keilmuan lafaz sampai dibahas. Karena orang sembarangan gawe ngarang kitab. Karena kita ngarang buku kan kadang waduh gawe buku muter tujuan sepuniku. Kayak sinetron yang Indonesia, sinetron apa? Wis kasih judulnya Gus Karton, bagian ceritanya muter-muter wis endingnya pon iku. Kayak India ya, endingnya pon iku. Itu orang ulama ya. Lafaz be sampai dijelaskan. Itu saking luasnya apa ya? Nalar, saking dalamnya penalaran para ulama. Sehingga penggunaan kata-kata dalam penulisan kitab sangat hati-hati. Maknanya sejen.
Wa min kutubi tarajimi fuqaha'il madzhab. Lan iku saking pira-pira kitab tarajim. Kitab aparane ka ya, tarikh. Kitab manakib, tarajim manakib. Sejarah atau biodata pira-pira ulama fikih madzhab. Tabaqatus Syafi'iyah utawi kitab Tabaqatus Syafi'iyah Ibnu Asim Al-Ubbadi. Wa Tabaqatus Syafi'iyatil Kubra lan kitab Tabaqatus Syafi'iyah Al-Kubra li Taj As-Subki. Itu menjelaskan tentang bukan ulama-ulama yang bermadhabkan Syafi'i dari generasi ke generasi, menjelaskan tentang biodata. Wa Tabaqatus Syafi'iyah lil Isnawi, kitab Tabaqatus Syafi'iyah kado Imam Isnawi. Wa Tabaqatus Syafi'iyah libni Qadi Syu'bah kado Imam Abi Ibnu Qadi Syu'bah. Wa min akhiriha lan saking akhire kitab Tabaqat atau Tarajim. Wa min akhir saking kitab akhire Tarajim Tuhfatul Bahiyah fi Tabaqati Syafi'iyah. Makhtut manuskrip, masih belum dicetak, masih berupa manuskrip. Di Syarqawi Qadim Syarqawi Sahibul Hasyiyah ala Tahrir. Iku wong kang duweni kitab Hasyiyah ala Tahrir wa ghairi dzalika lan sanen omong langgeng itu ya kurang-kurang. Wis khomisan. Rada ora mukadimah. Kadang bukan ning kitabika ulama siji dua kitab telu papat iku kadang ning kitab kan ngomong mekene kitab kin meken sejen. Kok anduru maning antar ulama. Mobil ke antar kitab padahal ulama siji sing aran puniku. Tapi sejen-sejen. Apa maning beda wong, beda kitab wae wis mesti. Jarekin meken akhir khilaf. Jarekin oli, jarekin doli. Jarekin bagus, jarekin blesak. Jarekin makruh, jarekin ora mubah. Aku sejen-sejen pendapat. Mane perlu nih maca kitab ini supaya tahu tentang perbedaan pendapat. Bahasan wong wis bener-bener ngerti perbedaan, akhirnya dia bisa ya bijaksana menghukumi masalah. Jarakin oli, jarakin broli. Khomisan mazayal mazhab. Saking mazaya piro-piro keistimewaan mazhab. Nah pasti kita mengikuti mazhabnya Syafi'i, enggak mazhab yang lainnya saja kok. Oh pirang-pirang mazhab, bahkan yang lebih enak, sing ringan-ringan, sing enteng-enteng ya akeh. Kenapa kita harus mengikuti mazhabnya Syafi'i? Apa sih keistimewaannya? Apa keuntungannya? Nah ini kan mazhab tentang keistimewaan Imam mazhab Imam Syafi'i. Yang tazu jadi ya, beda dari istimewa. Apa mazhabuna mazhabe ingsun? Rupanya Syafi'i, mazhab Syafi'i bimaza yaklan piro-piro maziyah, piro-piro keistimewaan katsirotin kang akeh. Banyak keistimewaan. Sehingga mazhab Syafi'i ini sebagai mazhab mayoritas penduduk dunia. Rata-rata bukan menganut mazhab Imam Syafi'i. Nah, karena dia tadi punya beberapa keistimewaan yang tidak dimiliki oleh mazhab-mazhab lain. Nazkuru nutul sapa ingsun minha saking mazaya. Siji sing pertama alawal i'tina umus asisihi. Alawal te kang iku i'tina umu asisi memperhatikane nemen-nemenane wong kang bangun mazhab. Ya rupane Imam Syafi'i.
punya tidak punya perhatian secara khusus terhadap fikih yang dibangunnya bidalil kelawan dalil. Bidalil kelawan dalil, kitaban. Jadi dalil aja kitaban, rupane kitab, wa sunnatan dan sunnah, wa asaronan asar, hadis. Itu secara tinjauan, bukan dalil berupa dalil Quran atau dalil sunnah. Hatta tatalamada sehingga ke guru sopo muassis, sopo Imam Syafi'i ala yadi imami daril hijrah, karena dia punya perhatian pada beberapa dalil, sehingga Pak Imam Syafi'i sempat berguru ala yadi imami daril hijrati ingatase tangane imame desane hijrah, rupane Imam Malik bin Anas. Ala yadi ingatase ngersane imam daril hijrah, sampai berguru karena kan Imam Malik itu keistimewaannya wong sing hafal ribuan hadis, sehingga untuk memperkuat mazhabnya Imam Syafi'i harus berguru pada Imam Malik. Nolongmu kan dia luluh dukungan hadis. Wa tatalam mazhab lan belajar ala yadahi ingat sing ngersane muassis sapa imamus sunnah, rupane al Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Syafi'i berguru kepada Imam Malik, yang notabene Imam Malik bukan orang alim mujtahid yang punya koleksi ribuan hadis. Dan uniknya Malik, Imam Syafi'i itu dua murid, yaitu Imam Ahmad. Imam Ahmad dijuluki Imamus Sunnah karena kan Imam Ahmad juga hafal ribuan hadis. Keistimewaan Syafi'i, dua guru wong sing ahli hadis, dua murid wong sing ahli hadis. Sehingga bukan karena sor dhuwure gurune murid kabeh wong sing hafal beberapa hadis, yaitu akhirnya bukan mampu menyerap hadis-hadis sing wong lorokin untuk memperkuat mazhab. Wa taba'u lan anut, wa taba'u lan anut ing, wa tabi'ahu lan wa taba'u lan anut ing muassis ala dzalika ingat saya mengkonon i'tina sapa aimatul mazhabi boro-boro mazhab. Hanya imam mazhab-mazhab yang lain mengikuti tren, mengikuti gaya apa yang dilakukan oleh Imam Syafi'i, menguatkan mazhab pendapatnya dengan beberapa dalil-dalil. Hatta soro sehingga jadi minhum saking aimatul mazhab. Hatta soro sehingga jadi minhum saking aimatul mazhab iku kibarul hufaz, piro-piro penggedene wong kang apal hadis. Kal Baihaqi, kayak Imam Baihaqi wa Ibnu Hajar al Asqalani, Imam Syafi'i dua murid ya, sing bukan mereka orang-orang yang hafal ribuan hadis. Kal Baihaqi wa Ibnu Hajar al Asqalani wa qamulan jumeneng sapa bukan kibarul hufaz, mereka yang punya landasan bukan hadis itu melakukan bi khidmatil mazhab, kelawan khidmah mazhab.
mencoba untuk membaca kembali apa yang ditulis oleh Imam Syafi'i dan murid-muridnya, kemudian baru mengukuhkan dengan beberapa hadis-hadis. Mana qomu bi khidmatil mazhab bil adillah iklan piro dalil an-nasiyati kang bangsa nas ghayatal khidmati kelawan oke khidmat. Itu mereka ya, Imam Bukhari, Imam Muslim, bukan orang yang siapa yang meragukan tentang ya, hadis Imam Bukhari Muslim. Nah, mengikuti mereka Imam Bukhari Muslim itu kan termasuk orang-orang yang madhabnya itu kalau Imam Syafi'i. Sehingga bukan kitab-kitab yang telah dicatat ditulis oleh pendahulunya dicarikan dalil-dalilnya kemudian nah, dituliskan pin dalilnya makain pin masalah dalilnya makain bal hufadzu syafi'iyah balik utai piro-piro wong kang apal hadise bangsa Syafi'i min haitsul adadi saking sekiranya wilangan bahkan banyak pengikut-pengikutnya Imam Syafi'i yang hafal ribuan hadis. Dan min haitsul adad iku qorobatul syatri maret separone piro-piro wong kang apal hadis umat mendekati setengah para hufal orang-orang yang hafal hadis itu separuhnya adalah mereka pengikut mazhabnya Imam Syafi'i. Wes 2 iktina umu asisi pragat ini Syafi'i ini setengah rolas ini tidak sebenarnya mana ini nggak lanjut berat semangat 2 iktina muassisi memperhatikannya ya muassis mazhab yaitu Imam Syafi'i rahimahullah bi asnafil qiyas iklan piro-piro wernane qiyas bukan Quran, hadis, asar, bukan hanya dalil ya, berupa kalamnya Gusti Allah, kalamnya Kanjeng Nabi dan ucapan para sahabat, bukan hanya itu. Tapi juga Pak Imam Syafi'i membubuhkan di dalam fikihnya yaitu beberapa asnaful qiyas macam-macam, metode ya, analog itu saja kurang-kurang. Wa asasul istimbat lan piro-piro dasare istimbat ngarap dalil cara bagaimana ana dalil Quran kemudian diserap dalil itu sehingga muncul hukumnya begini itu asas dasar-dasar istimbat alati maharo fiha al imam Abu Hanifah alati maharo ya kang ya mahir kang pinter fiha di dalam istimbat soal Imam Abu Hanifah wa ashabu dan biro-biro santri Imam Abu Hanifah kias nyosa Imam Abu Hanifah mana apa Imam Abu Hanifah termasuk wong-wong sing ijtihad yaitu cenderung kepada akal karena kias itu ya logika boleh akal kan istimbat juga pakainya akal wakana dan ana sopo muasis iku awalaman kawitane wong sonafa kang ngarang sapa wong fi ilmi usulil fikih dalam ilmu usul fikih pertama kali orang yang mencetuskan ilmu usul fikih adalah Imam Syafi'i walaupun sudah didahului oleh Imam Malik di sebelumnya Imam Malik ada Imam Abu Hanifah sebelumnya juga ada Imam As-Sauri Ibnu Uyainah banyak tokoh-tokoh banyak ulama-ulama sebelumnya Syafi'i tapi kan tidak punya metode berijtihad tidak punya usul fikih hanya Syafi'i sumakan min ashabihi man wadu'a fihil marajil kabirah sumakan makan uli anak
iku min ashabi saking pira-pira sahabate pira-pira santrine Imam Syafi'i man wong waktu akan nyelehaken sapa wong maka min ashabi man ana wong jawa doa akan nyelehaken sapa wong fihi ing dalem usul al maroji al kabiro ing pira-pira marja ar-ra'isati kang pokok kal imamainil Juwaini wal Ghazali membubuhi dari makan setelah Imam Syafi'i bikin usul fikih, kemudian usul fikihnya Imam Syafi'i dikembangkan oleh Imam Juwaini atau Imam Ghazali. Mana wa min asumakan ashabi man wadu'a fil maroji al kabir. Kemudian kaunu nomor 3 kaunu mazhabi anane mazhabe Imam Syafi'i iku wasaton kang tengah-tengah keistimewaannya iku mazhabnya tengah-tengah baina ahli ra'i ing dalam antarane ahli ra'i ya kan wong sing menggunakan logika wa ahlul hadis ahlul hadis. Imam Syafi'i iku fikih Imam Syafi'i tengah-tengah antar karena bukan Imam Syafi'i punya guru Imam Malik, punya guru lagi yaitu Imam Muhammad santrine Imam Abu Hanifah. Makanya akhirnya Pak Imam Syafi'i ambil tengah, tidak melulu dengan hadisnya, kemudian tidak banyak condong kepada akalnya, berjalan seimbang. Kasratul mujtahid nomor 4. Keistimewaan mazhab Imam Syafi'i ku kasratul mujtahid ini akeh bila-bila mujtahid. Banyak ulama-ulama yang kalibernya ke seorang mujtahid. Mina ulama saya pura-pura wong alim. Alladzina rupane wong akeh khodamu kang pada khidmah sapa alladzina al mazhab ing mazhab. Banyak ulama-ulama dari mazhab Syafi'i yang kapasitasnya itu adalah seorang mujtahid. Alladzina khodamul mazhab wa nasyaruhu lan gelar sapa alladzina ing mazhab fi kulli makanin dalam saben-saben panggonan. Banyak ulama-ulama ya, kemudian dia berdakwah menyebarkan fikihnya Imam Syafi'i di beberapa tempat ya, termasuk di Indonesia. Al-Izzi ibn Abdissalam di antaranya Imam Izzuddin bin Abdissalam wa Ibnu Daqiqil Id wa Taqiyus Subuki wa Suyuti, mereka orang yang punya jasa dalam penyebaran fikih mazhab Imam Syafi'i wa ghairihim lan sa'yane kabeh. Iku kisah banyak mazhab, banyak ulamanya, banyak pendukungnya, banyak pengikutnya. Sing nomor 5 kasratul kutubi akeh pira-pira kitab. Mana bukan kita ngomong bahwa kitab-kitab yang dicatat didokumentasikan oleh ulama-ulama Syafi'i itu sangat banyak sekali. Kasratul kutub. Nah, keistimewaan Syafi'i banyak kitab. Alati alafah kang ngarang ing kitab sapa ulama. Fi tahqiqil mazhab dalam menyatakan mazhab. Dalam menyatakan mazhab wa tadlilan dalil mazhab. Wa taysirihilan gampang akan mazhab. Ulama banyak mengarang kitab dari mulai singkem kan terkecil dari matan sak terus. Mana fitah kikil mazhab wa tadlilan dalil mazhab wa taysirilan gampang mazhab. Itu labi kata piro-piro santri, piro-piro pelajar fi kulli qarnin di dalam saben-saben kurun, saben-saben mangsa abrul usuri di dalam ya, lewati piro-piro mangsa dari generasi ke generasi. Itu kajiannya fikih Syafi'i itu sangat luas. Kemudian wafrotu atba'i, keistimewaan mazhab Syafi'i ku wafrotu atba'i, sempurnane piro-piro pengikutnya Imam Syafi'i. Bukan hanya banyak ulamanya, juga pengikut-pengikutnya sangat ya, loyal. Fi kulli makan dalam saben-saben panggonan. Fahum mangka utawi atba
Iku muntasyiruna kang gumlar kabeh fil buldani dalam pira-pira negara. Banyak penyebaran kan pengikut-pengikut Imam Syafi'i di setiap tempat. Termasuk min Indonesia wa Malaysia. Syarqon di dalam ya wetan, dari timur sampai ke barat, dari utara sampai selatan. Mururon bisyubhil qaratil hindiyah, sepanjang samudra samudra Hindia. Iku mayoritas Syafi'i kabeh. Singapura nih, kemudian Thailand nih, mayoritas sepanjang ya benua sing negara-negara sing kelewatan ning samudra Hindia. Suma biladu Faris wal Iraq, maka nulis negara Persia wal Iraq, wong Irak ya banyak yang mengikutnya Syafi'i. Wasyam, Palestina, kemudian negara-negara antaranya Makkah atau Palestina, itu ya banyak mengikuti Syafi'i. Wal Khalij, daerah ya pantai Arab di bahasa pinggir itu ya mazhab Syafi'i. Sumal Hijaz, Mekah, wa Hadramaut wal Yaman januban di dalam kidul. Suma Misr, maka di negara Mesir. Khalij, teluk, negara teluk ya Khalij. Negara-negara teluk ya kayak kan Oman, Bahrain. Kemudian wabak du sawahil Ifriqiyah, lan sebagiannya piro-piro negara sawahil, negara pinggir pantai Afrika Asyarqiyah tikang bangsa wetan, Afrika Selatan, Afrika Syarqiyah, Afrika sing bangsa wetan, korban di dalam pulau, membentang kemana-mana perkembangan mazhab Syafi'i. Ya tentunya bisa berkembang karena kan ada dakwah teka ulama Syafi'i di segi negara, kemudian nuruti santri-santri ini, akhirnya santri melu Syafi'i kabeh. Yes. Kemudian sing nomor 7 keistimewaan keutamaan kaunul mujaddid, anane wong kang nyar-nyari para pembaharu Islam. Alladzi ya'ti kang teka sapa mujaddid ala roksi kulli qarnin ingatase, ala roksi kulli qarnin ingatase ya kepalane saben-saben masa. Iku madhabu te madhabe mujaddid iku Syafi'iyun, tambah Syafi'i mayoritas. Para pembaharu Islam itu mayoritas madhabe Syafi'i. Ghaliban dan belum baik. Contohnya siapa? Imam Syafi'i. Fal Imam Syafi'i, maka Imam Syafi'i iku mujaddid lil qarni tsani. Wa Abul Abbas bin Suraij mujaddidun iku mujaddid lil qarni tsalis, kurun kedua, kurun ketiga. Wa Abu itu kan setiap satu abad dari kanjeng Nabi dalam satu hadis menyatakan mesti setiap satu abad iku ana siji ulama sing mampu untuk memperbaharui Islam. Kemudian wa Abu Thayyib Sahlul As-Sa'luki lirrabi kadue kakurun tapi papat. Wa Abu Hamid Al-Ghazali, Imam Ghazali itu seorang mujaddid al-khamisi kadue kurun kaping 5. Wal Fakhrur Razi lan Imam Fakhrur Razi lisadisi kadue kurun kaping 6. Wa Nawawi lan Imam Nawawi sabi'. Wal Isnawi lisamini kadue tahun kaping atau era kurun kang kaping 10. Wa Ibnu Hajar Al-Asqalani li tasih.
Wasuyuti lan suyuti lil ashir ala ikhtilafin ing atase pira-pira persulayaan wa tafsilin lan pira-pira princi-princi fi dzalika ing dalam mengkonon-mengkonon hujjatin. Memang banyak pendapat siapa mujtahid atau siapa yang mujadid di era sekarang 100 tahun yang dulu, 1 abad yang dulu, itu ulama beda pendapat, tapi tetap mayoritas akeh-akehe yaitu bukan para pengikut Imam Syafi'i. At-takdir wallahu a'lam.